Nwng himkhe him kosong him thani. Nwng himkhe him kosong thang thani 100 kilometer nwng bai khe salnwi bini cover khaikha ba. Aro khe ekta sondoho doubt ni bebak. Nwng agi saimaya diba nini yakung phatina. Nwng abo tai borokno emotional khlainani kok ya bwle. A kokno sadalai, yakung phatinai, bukung phatinai, mai masa yangnai. Hwnkhe jetbabe nwng him tongma to abo ekkebare to VIP sibla bo him tongmani. Kaham chao, kaham tongo khlaiwi. Aboni bagwi abono clear khlai di, kaham khe him di, kunu a jaga o milabo ta khlai di. Hwnkhe abo hamari phaiglak. Hwnkhe ang a jephuru thangphuru o ang hisab khlai naikha, chwng to agi koila khuni rogo chwng koila rok tan. Ani nokni borok rok prai chini dol rok tongo. Chwng mo Larumbai, Khilariet, Kalan, Badarpur, mo Churaibari, chwng sob somoi chwng asa jawa khlai. Abo bwswk lok. Aborokno nwng salnwi bai thangwi coverage khai hwnkhe abo ekta sondehojonok tongkha. Aboni bagwino baki je din tongkho, abono simple nwng milabo ta khlai ani poriskar. Nwng himkha himkha kubui himwi thani, Kaitor nono hamari khlainai, nini kamyabi nwng wngnai. Ang obo sana muchungkha. Aboni bagwi ang jeta obono koina muchungo, takhukrok, phaidi, norok jodino nogo achugwi sudu comment hamya khlaiwi ahai irai hinwi sai tongma bai wnglai glak. Samung khlaina nangnai. Nwng oro movement ma khlainai jeska phano, haiya khe nwng oro tai nwng nini manthaino nwng tai manani nuhurya. Andolon ma khlainai, andolon khlaiyaui jottono case bo wngna naiya, kuno oro hinsa bo wngna nangyaui, vote ba bachalai aram khlaiwi rajniti khlai chalainani hwnkha hwnkhe le abo nini manthai tei manliya. Aboni bagwi ang tei kwbangma kok sana thangla, omono kok sanai takhukrok. Hwnkhe bwskango chwng samung khlainani bagwi nokni thani o chwng haini haya hoban khlaio, phailaidi. Bahai khe Tipraland chini alada rajyo hasteno tubunani bagwi chwng Tipra Mothano simi nasigwi chwng tini rajniti khlaimaya. Rajano simi chwng nasigwi tongmaya. Kwbangma bibhinno rokom ekta chini ekta lama tongo. Aboni bagwi chwngbo khlaijak ba nokni thani abo chwng sana muchungo phaidi, agugwi phaidi, bwskango khlailaini bagwi. Aboni bagwi o chikonsa kok sawino tini o ani o kok samungno no pairwkha. Jotono no hambai, Youth IPFT Tipraland Party ayuk lokthung.